أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Onun zikri devam ediyordu. Geçenden önceki hutbemde bunda zikrettiydim. Surake'den bahsettiydim. O dahi mükafatın hırsıyla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yakalamak için çıktıydı. Ancak Allah-u Teala'nın kaderi onun önünde engeller çıkardı. O zaman o Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ricada bulundu. İktidar sizin elinize geçince bana aman verilsin ve bir yazı yazdırdı. Bu konuda bazı rivayetler vardır. Bir rivayete göre o geri dönerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona muhatap olarak dedi ki, Suraka, ne durumda olacaksın? Kisra'nın yüzükleri senin elinde olacak. Hayretle Suraka geri döndü ve dedi ki, Kisra bin Hurmuz mu? Resulullah dedi ki, evet, o Kisra bin Hurmuz. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafet devrinde Kisra'nın yüzükleri ve onun tacı ve Medine'ye getirildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Suraka'yı çağırdı ve dedi ki kendi ellerini yukarı kaldır ve yüzükleri giydirdi ve dedi ki de ki bütün met Allah içindir. Kisra bin Hurmuz'dan bunları alarak bana verdi. Bize verdi. Şu dahi zikir vardır. Hicret yolculuğunda hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn ve Taif'ten geri dönüyordu. O zaman Suraka bin Malik Cirane adlı yerde Müslüman oldu. Ve Cirane Mekke ve Taif'in yolunda Mekke'nin yanında bir kuyunun adıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Suraka'ya vurdu. Senin o zaman ne durumun olacak ki Kisra'nın yüzüklerini giyeceksin? Bu konuda Sirat Hatem-ı Nebiyyinde Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Daha fazla mesafe kat etmediydi ki Hz. Ebu Bakır gördü ki adamın birisi at koşturarak arkalarından geliyor. Bunun üzerine Hz. Ebu Bakır korkarak dedi ki ya Resulallah adamın birisi bizi kovalıyor. Resulullah dedi ki hiç üzülme. Allah bizimle beraberdir. Bu kovalayan Suraka bin Malik idi. Kovalamanın hikayesini kendisi anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıktı. Mekke kafirleri, Kureyşleri ilan ettiler. Her kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yahut Ebu Bakır'ı diri yahut ölü olarak getirirse ona şu kadar mükafat verilecek. Ve
mesaj gönderenler vasıtasıyla bize haber verdiler bu mesajdan. Suraka diyor. Ondan sonra bir gün diyor ki ben kendi kavmim bunu Mudlec'in bir meclisinde oturuyordum. Kureyş'in o adamlarından birisi bize geldi. Ve bana muhatap olarak dedi ki ben daha sahilde uzaktan bazı kimseleri gördüm. Ben görüyorum belki Muhammed ve onun dostları olabilir. Suraka diyor ki ben hemen anladım. Mutlaka onlar olacaklardır. Sonra Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh detaylarını beyan etmiştir. Suraka'nın kovalaması konusunda ve falın kendisi aleyhinde çıkması ve atın sendelemesi konusunda daha önce beyan edilmiştir. Her neyse Suraka beyan ediyor. Diyor ki bu hikaye yüzünden, bu macera yüzünden benim üzerimden bu geçtiydi. Ben dedim ki bunun yıldızı ikbal üzerindedir. Ve bu sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka bir gün üstün çıkacak ve barışçı bir şekilde ona dedim ki sizin kavminiz kendinizi öldürmek için yahut yakalamak için bu kadar mükafat ilan etmiştir. İnsanların niyetleri şöyledir sizin hakkınızda, aleyhinizde. Ben de aynı iradeyle çıktım. Fakat ben şimdi geri gidiyorum. Sonra Suraka'nın geri kalan detayları beyan edildi. Suraka'nın bileziğin giyeceğinden bahsederek Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle diyor. Suraka geri dönmek üzereydi. Resulullah ona dedi ki Suraka ne durumda olacaksın? Senin elinde Kisra'nın yüzükleri olacak. Suraka hayret içinde dedi ki Kisra bin Hurmuz İran kralı mı? Hz. Resulullah buyurdu ki evet. Onun gözleri apaçık kaldı. Nerede Arap'ın bir bedevisi ve bir de İran şahının bir yüzükleri. Fakat Allah-u Teala'nın kudretine bakın. İran fethedilince Hazreti Ömer zamanında ve Kisra'nın hazinesi ganimet olarak Müslümanların eline geçince Kisra'nın yüzükleri dahi ganimet malıyla birlikte Medine'ye getirildi. Hazreti Ömer Suraka'yı çağırdı. Mekke fethinden sonra Müslüman olduydu ve kendisinin önünde onun ellerine Resulullah'ın buyurduğuna göre yüzüklerini giydirdi ki üzerinde mücevherler vardı çok değerli. Hz. Müslim radıyallahu anh bu olaydan şöyle bahseder. Mekkeliler ilan ettiler. Her kim Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahut Ebu Bakır'ı diri yahut ölü getirirse geri 100 dişi deve ona verilecek mükafat olarak ve bu mükafatın ilanı bütün Mekke'deki ve etrafın kabilelerine gönderildi. Suraka bin Malik Bedevi bir reis bu mükafatı almak için Perşelerinden geldi. Araya Medine yönünde görerek kendisini buldu. Kendilerini. İki deveyi ve atlıları gördü. Anladı ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun dostlarıdır. Kendi atını onların peşinden koşturdu. Sonra olayı beyan etmiştir. Suraka'nın atının sendelenmesi ve faal çıkarması. Sonra diyor ki Suraka diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vakar ile deşi devesi üzerinde gidiyordu. Dönerek bana bakmadı. Fakat Ebu Bakir bu korkuyla ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir zarar gelmesin sık sık yüzünü çevirerek beni görüyordu. Bu kovalama olayından bahsederek Hz. Müslim radıyallahu diyor ki Suraka geri dönmek üzereyken birdenbire Allah-u Teala Suraka'nın gelecek durumunu Resulullah'a anlattı gaybten ve onlara göre kendisine dedi Resulullah ey Suraka sen ne durumda olacaksın? Senin ellerinde Kisra'nın yüzükleri olacak. Suraka hayret içinde kaldı. Sordu ve dedi ki Kisra bin Hurmuz İran kralı mı?
Onun yüzükleri mi? Resulullah dedi ki evet. Kendisinin bu verdiği gaybi haber 16-17 yıl sonra kelimesine doğruladı. Suraka Medine'ye geldi. Resulullah'ın vefatından sonra daha önce Hazreti Ebu Bakır sonra Hazreti Ömer halife seçildiler. İslam'ın ilerleyin şanını görerek İranlılar Müslümanlara saldırmaya başladılar. İslamiyet'i ezeceklerini kendileri İslamiyet aleyhinde ezildiler. Kisra'nın Darul Amaresi İslami orduların atlarıyla çiğnendi ve onlar hazineleri Müslümanların eline geçti. İran hükümetin malı Müslümanların eline geçince yüzükleri dahi vardı. Kisra İran geleneğine göre tahta otururken onları giyerdi. Suraka Müslüman olduktan sonra bu olayını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hicreti zamanında kendisiyle geçtiydi. Müslümanlarla çok iftihar ederek anlatıyordu. Müslümanlar onu biliyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona muhatap olarak buyurduydu. Suraka senin durumun ne olacak ki senin elinde Kisra'nın yüzükleri olacak. Hazreti Ömer'in önüne ganimet malları konduğu getirilerek orada Kisra'nın yüzüklerini dahi gördü. Bütün harita gözlerinin önüne serildi. Zaaf vakti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi vatanını bırakarak Medine'ye gelmeye mecbur olduydu. Suraka ve diğer insanların kendisinin arkasından at yüzükleri ki kendisini ölü ya diri Mekkelileri götürsünler ve 100 deve sahip olacaklar. O zaman kendisinin Suraka'ya demesi, Suraka senin ne durumun olacak? Senin ellerinde Kisra'nın yüzükleri olacaksa ne kadar büyük gaybi haber idi. Ne kadar musaffa gayb idi. Açık gayb. Hazreti Ömer kendisinin önünde Kisra'nın yüzüklerini gördü ve Allah'ın kudretinin gözlerinin önüne serildi. Dedi ki Suraka'yı çağırın. Suraka çağrıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anhu emretti ki Kisra'nın yüzüklerini giy. Dedi ki ya Resul Allah'ın Resulü'nün halifesi altın giymek Müslümanlar için haramdır. Hazreti Ömer dedi ki evet. Fakat bu gibi olaylar için değil. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala senin elinde yüzükleri gösterdiydi. Ya bunları göreceksin ya da ben sana ceza vereceğim. Suraka'nın itirazı şeriat meselesi yüzünden idi. Yoksa o kendisi bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberinin tamamlandığını görmeye müştak idi. Resulullah yüzüklerini ellerine giydi ve Müslümanlar bu şahane gaybi haberin tamamlandığını kendi gözleriyle gördüler. Sonra zikir vardır. Dönüşte bir kafile Kureyş kendisini aramak için gönderdi Suraka'ya. Kafiledekiler sordular. Fakat Suraka kafile konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kafiledekilere bir şey söylemedi. Öyle konuştu ki kovalayanlar geri döndüler. Bu hicret yolculuğunda Ümmü Mabed'in bir olayı vardır, onun zikri vardır. Hicretin bu yolculuğu esnasında bir çadırın yanından geçerek azık aramak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kafilesi durdu. Ümmü Mabed'in çadırıydı. Ümmü Mabed'in adı Atika binti Halid idi. Huza'nın dalı Banu Ka'b ile alakası vardı. Bu Hazreti Uveys bin Kariş'in kız kardeşiydi. O sahabi oldu ve rivayetlerde bulundu. Onun kocasının adı Abu Mabed idi. O da deniliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiştir. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında vefat etti. Abu Mabed'in adı bilinmiyor. Onun çadırı Hudayd yerindeydi. Hudayd Mekke'nin yanında bir kasabanın adıdır. O da güneydedir birkaç mil mesafede. Orada meşhur put manat vardı. Medine ahalisi ona taparlardı.
Ümmü Mabed cesur bir bayan idi. Kendi çadırının önünde otururdu ve orada oturanlara yardım ederdi. Kendisi ve kendi yoldaşları ondan et ve hurmalar konusunda sordu ki satın alabilseler, fakat onun yanında bunlardan birisi yoktu. O zaman Ümmü Mabed'in kavmi o daha kıtlık içindeydiler. Ümmü Mabed dedi ki eğer bizim yanımızda bir şey olsaydı ben sizden uzak tutmazdık onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çadırın bir köşesinde bir keçi gördü. Dedi ki ey Ümmü Mabed, bu keçi nasıldır? O arz etti. Bu öyle bir keçidir ki zaaf onu sürüden geri tutmuştur. Yani o kadar gücü bile yoktur ki sürüyle birlikte dışarı gidip otlasın. Resulullah dedi ki bunda süt var mı? O dedi ki bu daha zayıftır. Süt veremez. Bunda süt olamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen bana izin veriyor musun ki ben o sütünü sağayım? O dedi ki eğer onda süt görüyorsanız mutlaka sağın. Benim bir itirazım yok. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o keçiyi aldı ve onun memelerine el sürdü ve Allah'ın ismini söyledi ve Ümmü Mabed için bereket için dua etti keçi için. Keçi önünde durdu ve çok süt verdi ve geveş getirmeye başladı. Sonra onlardan bir kap istedi. Bir cemaati doyurabilirdi. O kadar süt sağdı ki üzerine kadar geldi. Ümmü Mabed'i çağırdı ki ve o da doğdu. Sonra kendi arkadaşlarına içirdi. Onlar dahi doydular. Ondan sonunda kendisi içti ve dedi ki kavme içiren en son kendisi içer. Sonra belli bir zaman sonra tekrar sütünü sağdı. Sonra kabı doldu. Onu Ümmü Mabed'in yanında bıraktı. Sonra o keçiyi satın aldı ve yolu için yola çıktı. Yazılıdır. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi arkadaşları yolcu dostu Refiki Hazreti Ebu Bakır meleklerin koruması altında yolculuk yapıyorlardı. Mekke ahalisi hala yenilgiyi kabul etmediler. Onlar durmadan kendisini kovalıyorlardı. Arkasından geliyorlardı. Kureyş tarafından kovalayanlardan bir parti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem araya Ümmü Mabed'in çadırına kadar geldi. Ve bunlar kendi bineklerinden inerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konusunda sormaya başladılar. Ümmü Mabed anladı ve dedi ki öyle bir şey soruyorsunuz ki ben asla duymadım ve ben anlamıyorum. Siz ne istiyorsunuz? Onlar kendi sorularında sertlik yapmaya başladılar. O cesur bayan dedi ki bakın tecrübeli bayan, benden uzaklaşmasanız ben kendi kabilemi çağıracağım seslenerek. O makamını biliyorlardı kadının. Onun için geri döndüler. Geri dönmekte rahat gördüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha yoldaydı. Hazreti Zübeyir'i gördü. O Müslümanların bir kafilesiyle birlikte Suriye'den ticaret ederek geri geliyordu. Hazreti Zübeyir, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bakır'ı beyaz elbiseler giydirdi. Bu görüşmeden bahsederek Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazdı. Yolda Zübeyir bin al-Avvam ile görüştüler. O Suriye'den ticaret ile Müslümanların küçük bir kafilesiyle birlikte Mekke'ye geri gidiyordu. Zübeyir bir beyaz takım elbise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve bir Hazreti Ebu Bakir'e hediye etti. Ve dedi ki ben dahi Mekke'den dönerek Medine'ye gelip sizinle mulaki olacağım. Sizinle birleşeceğim. Sonra Buhari'nin bir rivayetinde vardır. Böyle dahi olur bazen. Yoldan geçerken birçok kafiledeki insanlar Hazreti Ebu Bakır'ı ticaret yolculuğundan dolayı orada onun kendisini görüyor
tanıyorlardı. Soruyorlardı ki bu seninle birlikte kimdir? Diyordu ki bana yol gösterendir. Haza raculun yahdini sabil. Bu adam bana yola hidayet eden birisidir. Onlar zannediyordu ki yol gösterendir ve Hazreti Ebu Bakır'ın muradı hidayet idi. Bu konuda Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazdı. Hazreti Ebu Bakır mesleği ticaret olduğundan dolayı o yoldan çok defa gelip geçiyordu. Onun için insanların çok kendisini tanıyorlardı. Fakat Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımıyorlardı. Onun için Ebu Bakır'a sorarlardı. Bu senin önünde kimdir? Hazreti Ebu Bakır derdi ki Haza yahdini sabila. Bu benim hadimdir. Onlar anlıyorlardı ki belki bir yol gösteren birisidir. Hazreti Ebu Bakır onu beraber almıştı. Fakat Hazreti Ebu Bakır'ın anlamı başka olurdu. Menzile ulaşma konusunda yazılıdır. 8 gün yolculuk yaparak Allah-u Teala'nın yardımıyla sonunda pazartesi günü Resulullah Medine'deki yakın Kuba'ya ulaştı. Resulullah hadiste vardır. Pazartesi günü doğdu. Pazartesi günü Mekke'den çıktı ve pazartesi günü eve Medine'ye döndü ve pazartesi günü vefat etti. Kuba bir kuyunun adıydı. Onun için o şehrin adı dahi Kuba oldu. Orada Ansar'ın kabilesi Banu Amr bin Avf'ın insanları orada yaşıyorlardı. Bu Medine'den 2 kilometre mesafedeydi. Bazı kimseler Medine'den 3 kilometre idi. 3 mil. Aliye dahi deniliyor ona. Medine'de Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Mekke'den yola çıktığını öğrendiler. Her gün Harra'ya kadar gidiyorlardı ve kendisini bekliyorlardı. Medine 2 Harra arasındadır. Harra siyah yere denilir. Medine'nin kuzeydoğusunda Harra'ya vakıf. Harra Banu Kureyza dahi denilir. Ve ikinci Harratul Babura'dır. Medine'nin batısında 3 mil mesafededir. Sıcaklık onları geri döndürüyordu. Sabahleyin gidiyorlardı, bekliyorlardı ve öğleyin geri geliyorlardı. Bir gün çok uzak bekledikten sonra çok zaman geri döndüler Medine'dekiler. Kendi evlerine vardıkları zaman bir Yahudi kendi kalelerinden biri kalesine çıktı bir iş için ki onu görsün. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi dostlarını gördü. Beyaz elbiseliydiler onlar. Sarab onlardan geri geliyordu. Yahudi kendisini koruyamadı ve yüksek sesle dedi ki ey Rab insanlar, bu sizin liderinizdir ki siz onu bekliyordunuz. Müslümanlar silah aldılar, kuşandılar ve Harran'ın meydanında Resulullah ile mülaki oldular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla birlikte ilerledi. Sonra Bani Amr bin Avf'ın mahallesinde oturdu. Ve bu pazartesi günüydü. Ve Rabiul Avval'ın ayıydı. Hz. Ebu Bakır'ın sahalar için ayağa kalktı ve Resulullah için sessiz olarak oturuyordu ve Ensar'dan Resulullah'ı görmemiş olanlar geldiler ve Hz. Ebu Bakır'a selam vermeye başladılar. Sonunda güneş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne vurdu. Hz. Ebu Bakır ilerledi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir gölge yaptı bir çadır ile, bir çarşafla. O zaman Resulullah'ı insanlar tanıdılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Amr bin Avf'ın mahallesinde 10'dan daha fazla gece, Buhari'nin rivayetine göre 14 gece orada kaldı. Ve o caminin temelini attı ki onun temeli takva üzerinde kondu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada namaz kıldı. Buhari'nin bir rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan daha fazla gece Kuba'da kaldı. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Amr bin Avf Kuba pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günü 4 gün kaldı ve cuma günü Medine'ye doğru çıktı. Başka bir rivayete zikir vardır. 22 gece orada kaldı. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Kuba'ya gelişinden bahsediyor.
Suraka'yı yolcu ettikten sonra birkaç menzil kat ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ulaştı. Medine'nin insanları sabırsızlıkla kendisini bekliyorlardı ve daha fazla ne mutlulukları olabilir ki Mekke için çıkan güneş Medine insanları üzerinde doğdu. Onlar bu haberi aldıkları zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den kayıptır. Yani Medine'dekiler aynı günden beri kendisini beklemeye başladılar. Onların bir taifesi her gün Medine'den dışarı birkaç mil kendisini aramak için çıkardı ve akşamleyin meyus geri dönerlerdi. Medine yaklaştığı zaman karar verdi ki önce Kuba'da Medine yanında bir köy idi. Orada kalacak. Bir Yahudi kendi develerini geldiğini gördü ve anladı ki bu kafile Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kafilesidir. Bir tepeye çıktı ve seslendi. Keyla'nın evladı. Keyla bunların bir ninesiydi. Keyla'nın evladı dahi deniliyordu ona. Siz kimi bekliyorduysanız o geldi. Bu sesin ulaşması üzerine herkes Kuba'ya doğru koştu. Kuba'nın insanları Allah'ın peygamberi orada duracak. Çok memnun oldular. Mutlu oldular. Öyle bir şey oldu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sadeliğinin kemalini gösteriyordu. Medine'nin insanları kendi yüzünü görmemişlerdi. Tanımıyorlardı. Kuba dışında bir yerde oturuyordu. Ve insanlar koşarak Medine'den kendisine geliyorlardı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sade bir şekilde oturuyordu. Bilmeyen insanlar Hz. Ebu Bakır'ı görerek yaşta kendisinden küçüktü fakat onun bazı sakalında beyaz saçlar vardı ve elbisesi dahi Resulullah'tan daha iyiydi. Zannediyorlardı ki Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve çok edepli bir şekilde kendisine yüz çevirerek oturuyorlardı. Hazreti Ebu Bakır bunu görünce anladı ki insanlar hata yapıyorlar. Hemen çarşaf alarak güneşin önünde durdu ve dedi ki ya Resulullah siz güneş size vuruyor ben size gölge yapayım. Bu latif bir yolla insanların hatasını belli etti onlar üzerine. Bu olayın detaylarını beyan ederek Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Buhari'nin bir referansını yazmıştır. Ve yazarak diyor ki Sahih Buhari'de Bara bin Azib bir rivayeti var. Ansar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ulaşması konusunda mutlu oldular. Öyle bir mutlulukta ben daha önce başına hiçbir zaman onları o kadar mutlu görmediydim. Tirmizi ve İbn-i Mace Anas bin Malik'te rivayet ettiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Şöyle hissetti ki bizim için Medine aydınlandı. Kendisi vefat ettiği zaman o günden daha karanlık bir şehri görmedik Medine şehrini. İstikbal edenler görüştükten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile aynı tarihte bir zikri yoktur. Şehre hemen girmedi. Sağa giderek Medine'nin yüksek tepede asıl şehirden 2,5 metre üzerinde yerindeydi. Kuba'ydı onun adı. Oraya teşrif buyurdu. Oradan Ansar'ın bazı aileleri yaşıyorlardı. En mumtaz Amr bin Avf'un ailesiydi. Ve o devirde o ailenin reisi Kulsum bin Adham idi. Kuba Hidam idi. Kuba'nın insanlar kendisini hoş geldiniz dediler ve Kulsum bin Adhidam'ın evine yerleşti. O muhacirler kendisine Medine'ye ulaşmışlardı. Onlar dahi Kuba'da Kulsum bin Adhidam ve diğer ansarların yanındaydılar. Belki o yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk olarak Kuba'da ikamet etmeyi uygun gördü. Birdenbire bütün Medine'de geliş haberi yayıldı ve bütün Müslümanlar mutluluk coşkusuyla partiler halinde kendi evine toplanmaya başladılar. Kuba'nın caminin yapılışı konusunda vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kuba'da ikamet ettiği zaman bir caminin temelini koydu. Ona Kuba Camii denilir. Sahih Buhari'de vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Amr bin Avf'un mahallesinde 10 geceden daha fazla kaldı ve o takva üzerinde bir cami yapıldı ve Resulullah orada namaz kıldı.
onun temelini attı. Rivayete zikir vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Amr bin Avf için caminin temelini koydu. Kendisi onun temelini koyduğu zaman ilk olarak kendisi kıbleye doğru bir taş koydu. Sonra Hazreti Ebu Bakır bir taş koydu. Sonra Hazreti Ömer bir taş getirdi ve koydu. Hazreti Ebu Bakır'ın taşıyla birlikte bütün bunlar kendi yapıma meşgul oldular. Mescid-i Kuba yapılırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taş getiriyordu. Kendi göbeğiyle onu birleştiriyordu. Çok ağır olurdu. Sonra onu taşı üzerine koyardı. Birisi onu kaldırmak istiyordu fakat kaldıramazdı. Bunun üzerine ona emrederdik, onu bırak ve başka bir taş getir. Va camisi konusunda vardır. Bu camidir. Onun binası takva üzerinde kondu. Bazı rivayetlere göre bunun Sirat-i Halebiye'de zikir vardır. Her iki haberde bir ihtilaf yok. Çünkü her iki camilerde her birisinin temeli takva üzerinde kondu. Hz. İbn Abbas radıyallahu anh'dan merkuzdur. Zikredilmiştir. Birisinde Mescid-i Kuba, ötekinde de Mescid-i Cami-i Nebevi Medine'deki. Onlardan hangisinin takva üzerinde binası yapıldı onu beyan ediyor. Medine'nin Kuba camisi dahi vardır. Onun binası takva üzerinde konduydu. Fakat ayetin indiği ayet Mescid-i Kuba'dır. 10 gece yahut 14 gece orada ikamet ettikten sonra Cuma günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kuba'dan Medine'ye doğru Medine için çıktı. Yolda bunu Salim bin Avf onun mahallesine ulaştı. Cuma zamanı geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlarla birlikte Vadi-i Menuna'da Cuma namazını eda etti. Onların sayısı 100 idi. Vadi-i Menuna Medine'nin güneyindedir. Kendisi o Cuma namazı kıldı. O günden beri buna Mescid-ül Cuma denilmeye başlandı. Bu ilk Cuma'ydı. Resulullah Medine'de Cuma namazını eda ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'da kıldı. Cuma'yı Medine'de. Belki bu daha sonra bu cami yapılmış olabilir. Orada namaz kılındıktan sonra onun için isim konmuş olabilir. Sonra zikir vardır ki Cuma namazının eda edilmesinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi devesine bindi ve Medine doğru çıktı. O zaman Hazreti Ebu Bakir'i arkasında oturtmuştu. Mükafatın hırsıyla birçok kimse arkasından geldiler, kovaladılar. Bir olay tarih kitaplarında şöyle beyan edilmiştir. Burada bin Hüseyin beyan eder. Kureyş 100 deveyi alacağını mükafat olarak beyan ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iradesini yapıyorlardı. Yahut her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irade etsin, yani yakalayıp gelsin ölü ya diri. Ben dahi hırslendim. Ben Bani Saham'ın 70 kişiyle birlikte çıktım. Binerek ve kendisiyle görüştüm. Sordu ki kimdesin sen? Ben dedim ki burada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bakir'e dikkat etti ve buyurdu ki ey Ebu Bakir, bizim muamelemiz soğudu, iyileşti. Sonra sordu hangi kabiledendir? Ben dedim ki kabile Aslem'den. Resulullah dedi ki selamet içinde kalınız. Sonra dedim ki kimin evladından? Dedim ki Banu Saham. Resulullah dedi ki Ebu Bakir, senin sahmın yani senin şansın çıktı. Sonra burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. Siz kimlersiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben Muhammed bin Abdullah, Allah'ın Resulüyüm. Bunun üzerine burada dedi ki ben şehadet ediyorum ki Allah dışında bir ibadet layık bir şey yoktur ve Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Sonra burada İslamiyet'i kabul etti.
ve herkes onunla birlikte olanlar hepsi kabul ettiler İslamiyet'i. Burada dedi ki bütün met Allah içindir. Banu Saham kalp huzuruyla cebir kullanılmadan İslamiyet'i kabul ettiler. Sabah oldu ve dedi burada ya Resulullah Medine'de bir bayrak ile altında girmelisiniz. Sonra amamasını sarığını çıkardı ve bir mızrak üzerine onu koydu ve kendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne yürüdü ve Resulullah böylece Medine'ye girdi. Sahih Buhari'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'ye gelişi konusunda Hazreti Enes bin Malik'in rivayeti şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi ve Medine'nin üst kısmında Bani Amr bin Avf deniliyordu o kabileye. Orada indi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 14 gece orada kaldı. Sonra Banu Neccar'ı çağırdı. Onlar kılıç kuşanarak geldiler. Ve bu olayı ben öyle hatırlıyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kendi atım üzerinde, binek üzerinde görüyorum. Hazreti Ebu Bakır kendisinin arkasındaydı. Banu Neccar'ın taifesi kendisinin etrafındaydı. Sonra Hazreti Ebu Eyyub'un evinde indi. Böylece bunun olaylarını beyan ederek Hazreti Mirza Beşir Ahmed yazıyor. Kuba'da 10 gün kaldıktan sonra Cuma günü Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin iç kısmına gitti. Ansar ve muhacirlerin büyük bir cemaati kendisiyle birlikteydi. Bir deve binmişti ve Hazreti Ebu Bakır kendisinin arkasındaydı. Bir kafile yavaş yavaş şehire doğru geldi. Yolda Cuma vakti geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bani Salim'in Avf'un mahallesinde kalarak eshabıyla birlikte hutbe verdiler ve Cuma namazını eda ettiler. Sonra diyor ki daha önce Cuma başlatıydı fakat bu ilk Cuma'ydı ki kendisi eda etti. Ve ondan sonra Cuma namazının yolu yürürlüğe kondu. Burada dahi belli oluyor ki bu cami daha sonra yapılmıştır. Cuma'dan sonra kendisinin kafilesi yavaş yavaş ilerledi. Yolda Müslümanların evlerinin yanından geçiyordu. Sevgi coşkusuyla arz ediyorlardı. Ya Resulullah bu bizim evimizdir. Bu bizim malımız sizin için hazırdır. Ve bizim için biz koruma malzemesi var. Siz bizim burada kalın. Resulullah onlar için hayır duasında bulunurdu ve yavaş yavaş şehire doğru ilerliyordu. Müslüman kadınlar ve bayanlar mutlulukla evlerinin çatısında çıkarak söylediler. Talal badlu aleyna min saniyyatil vedai ve cabe şükru aleyna ma da'a lillahi da'i. Bugün bizim vedan dağlarından 10 dolunay bize çıktı. Allah-u Teala şükür etmek vacip oldu. Müslümanların çocukları Medine'nin sokaklarında söylüyorlardı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Allah-u Teala'nın Resulü geldi ve Medine'nin Habeşi köleleri kendisinin gelmesi için kılıç oyunlarını oynuyorlardı. Şehire girdiği zaman her insanın arzusuydu ki onun yanında ikame etsin. Herkes ilerleyerek ki hizmetini ileri sürüyordu. Hepsine sevgi ile konuşuyordu ve ilerliyordu. En son kendi dişi Banu Neccar'ın mahallesine geldi. Orada Banu Neccar'ın insanlar silahlı olarak kendisinin istikbali için duruyorlardı ve kabilenin kızları davul ile söylüyorlardı. Nano Banu Neccar ya Muhammed, yani biz Banu Neccar'ın kızlarıyız. Biz ne mutluyuz ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim mahallemizde oturmak için geldi. Kalmak için. Hazreti Resulullah'ın kendisinin ve Hazreti Ebu Bakır'ın ahalisinin çağırması konusunda Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor. Belli bir müddet sonra kendi azat ettiği köle Medine'den sonra Zeyd'i Mekke'ye gönderdi ki kendi ahalisini getirsin. Mekke'dekiler birdenbire hicretten korkuyorlardı. Onun için belli bir müddet sonra zulümler azaldı. Ve bu korku yüzünden Hazreti Resulullah ve Hazreti Ebu Bakır'ın ailesi Mekke'yi bırakmak konusunda araya girmediler. Ve bunlar rahat bir şekilde Medine'ye ulaştılar. Resulullah'ın satın aldığı yerde orada cami yaptı. Ondan sonra kendisi için ve arkadaşlar için evler yaptı. Medine hicretinden sonra Hazreti Ebu Bakır Siddik
Sonra da Hazreti Hubeyb bin Aslan'ın evinde kaldı. Sonra Medine'nin etrafında bir yerdir. Cami-i Nebevi'den 2 mil mesafededir. Hazreti Hubeyb Banu Haris bin Hazret ile alakası vardı. Başka bir söze göre Hazreti Ebu Bakır Hazreti Harice bin Zeyd'in evindeydi. Bazı rivayetlere göre Hazreti Ebu Bakır Suna'da dahi kendi evini yapmaya bir iş yaptı. Bu inşallah Teala bu zikir devam edecek. Şu anda bazı merhumlardan bahsedeceğim. İlk zikir Çodri Asgar Ali Kalar merhum Esir-i Rahi Mevla idi. Muhammed Şerif Kalar Bahawalpur'un oğluydu. 10 Ocak günü esir iken hastalandı ve orada vefat etti hastanede. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu bakımdan kendisi şehitler arasında sayılacak. Detaylara göre merhumun aleyhinde 24 Eylül günü Bahawalpur Emniyet Müdürlüğü'nde 295 Resulullah Aleyhisselam'a küçük düşürmesi yüzünden hemen bu suçlama yapıyorlar Ahmedilere. Orada duruşma açıldı ve 26 Eylül günü yakalandı. Yakalandıktan sonra Bahawalpur hapishaneydi. Orada kan kustu ve hastalanması üzerine Bahawalpur'un hastanesine götürüldü. Orada tedavi devam ediyordu ki 10 Ocak günü sabahtan önce vefat etti. Esir iken inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Vefat zamanında kendisinin yaşı 70 idi. Onun adalet mahkemesi devam ediyordu ve 8 Ocak günü gün vardı fakat polis gelmedi. Bunun üzerine mahkeme 11 Ocak gün verdi fakat karardan önce merhum Allah-u Teala'nın huzuruna hazır oldu. Merhum 3 ay 15 gün Esir-i Rahim Evla olarak kaldı. Merhum 1971 senesinde gençlikte lise bitirdikten sonra biat ederek Ahmedi olduydu. Kendi ailesinde bir tek Ahmedi'ydi. Ahmedi'ye girdikten sonra muhaliflikle baş başa kaldı fakat buna rağmen sabit kaldı. FC College'den MSc diplomasını aldı. Ahmedi'ye kabul edildikten sonra ailesi sana para vermeyeceğiz dediler ve dediler ki Ahmedi'ye bırakırsan o zaman para vereceğiz. Fakat yine sabit kaldı merhum ve çocuklara ders vererek kendi masraflarını çıkarıyordu. Fakat babası merhumun bu sebatı ve takvadan etkilenerek sonra muhalefet terk etti ve bu tehlike yüzünden ki Ahmedi çocuk gari Ahmet'in babasından mahrum edilmesin kendi hayatında onun payını ona muntakil etti. Bu iyilik yaptı babası. Merhum Allah-u Teala'nın lütfuyla 1,8 Musi idi. Mal fonlarında katılırdı. Yeni yılın ilanıyla birlikte hemen %100 verirdi parayı. Hilafeti çok severdi. Merkezi misafirleri ve murabbileri çok severdi. Bu vasıf çoktu kendisinde. Cemaati olaylarında daima kendi arabasını verirdi. Davet Allah'ı çok severdi. Çok korkusuz bir la ilahe illallah'ydı. Birçok seyit insanlar merhumun vasıtasıyla Ahmediye cemaatine katılmayı nasip ettiler. Namaz, teheccüdü kaçırmazdı. Fakirlere yardım eden, çok fakir hizmetlerde bulunan idi. Ailesine bütün muhalefetine rağmen mal ve ahlak hizmeti yaptı. Merhum şehadeti çok seviyordu. Böylece Allah-u Teala doğru tamamladı. Merhumun karısı beyan etti. Cezaevinde zikretti. Allah-u Teala tarafından ona 3 defa selam verildi. Ve ikinci ben diyor ki ben buradan cezaevinden ölümün çıktığını gördüm. Merhum Nazım Ansarullah, Zahim Ansarullah Bahawalpur şehri, Sekreteri Davetullah, Sekreteri Vakfe Cedid, Sekreteri İslah Irşad hizmet etmek nasip oldu kendisine. Vefat ettiği zaman kazi idi. Kadı.
merhum karısı dışında 2 oğul ve bir kız bırakmıştır. Oğulları dışarıdadır, ülke dışında ve kız dahi Kanada'dadır. Allah-u Teala Asgar Ali Kalar ve merhamet eylesin, derecelerini yükselsin. Onun akrabalarına sabır versin. Onun yolu üzerinde yürümeyi nasip etsin. Dua edin diğer esirler için. Allah Teala onlara necat versin. İkinci zikir, Mirza Mumtaz Ahmed Bey Vekalet-i Uliya'da çalışıyordu, memur idi. 85 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Onun ailesine Ahmediye cemaati babası Kaptan Dr. Şer Muhammed Ali vasıtasıyla onlar Ahmedi oldular. 1923 senesinde biat etti. Mirza Mumtaz Bey 1964 senesinde Emanet Tehrikçiliği'de memur olarak görev yapmaya başladı ve sonuna kadar 58 sene bu hizmet etmek kendisine nasip oldu. Evliliği Chaudhry Muzafferuddin Bengali'nin kızı ile evlendi. Mahida Begum ile. Allah-u Teala 2 oğul ve 1 kız nasip etti ondan. Onun torunu Khalid Mansur yazıyor. Dede daima cemaate bağlı kalmamızı bize nasip ediyordu. Daima cemaat ile kılınan ama arkasında namaz kılınanı bize bereketlerini anlatıyordu ve nasihat ediyordu. Bana hissettirmedi babamdan sonra. Daima dost gördüm onu. Daima cemaat işlerine meşgul gördüm onu. Çok örnek bir dost, baba ve örnek bir memur idi. Herkesi seven, sevgi gösteren birisiydi. Vakta bağlıydı. Çok ona önem verirdi. Onunla birlikte çalışan bir çalışan var, Seyyid Nasır. Diyor ki çok uzun zaman kendisiyle birlikte iş yaptım, çalıştım. Çok açık, temiz iş yapardı. İşini tamamladıktan sonra dostların işlerinde dahi onlara yardım ederdi. Sonra bir murabbi var, Lukman Sakib, diyor ki ben gördüm tabiatın zoofu rağmen kendi işlerini tamamen iyi bir şekilde yapardı. Son zamana kadar hafızası mükemmel idi. Yıllar önceki bir konusunda hemen anlardı ki bu muamele filan dosyada filan yerde duruyor. Çok iyi güler sözleri söylüyordu fakat boşu boşuna çene çalmazdı. İnsanlar kendi işlerini tamamladıktan sonra dosyada masa üzerinde onu okurdu dosyayı çıkararak. Dr. Sultan Mübeşşir dahi onun hakkında yazdığı çok kibar vardı. Bir memur olmasına rağmen sırasını beklerdi ve asla acele etmedi hastanede. Teşekkür ve minnet çoktu, sabır çoktu kendisinde. Çok uzun zaman hasta kaldı fakat asla sabırsız davranmadı. Ve dostlar fazla yoktu. Birkaç büro dostların dışında. Ben de dahi gördüm. Çok sessiz birisiydi. Birkaç dostuyla birlikte onun dostluğu vardı. Ve bu evden büro ve bürodan ev onun mamulu buydu. Fakat çok çalışarak çalış yapardı. Ahlak ve vefa ile ömrünü geçirdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Onun evladına dahi onun iyiliklerini cari etmeyi nasip etsin. Amin. Bundan sonraki zikir Colonel Retired Dr. Abdülhalik Bey'in zikri vardır. Eski yöneticiydi Fazıl Umar Hastanesi'nin. 97 yaşında vefat ettiği geçen günlerde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Bunun ailesine Ahmedi babası Miya Muhammed Azam vasıtasıyla geldi. 1919 senesinde biat etti babası. Ve o zaman
Doktor Abdülhalik 1938 senesinde biat etti. Biatın detaylarına bahsederek şöyle diyor. Bizim babamız Al-Fazıl alıyordu. Aboneydi. Ahmediyet'e dikkatimiz çekti ve 1938 senesinde biz 3 kardeş biat ettik. Annemiz salata bağlıydı. Biat etmemizden sonra o da belli bir müddet sonra Ahmedi oldu. Biat etti. 1939 Cübili celsasıydı. İlk defa ben Kadiyan'a gittim. Ve daha sonra celsaya çok gittim. Karısının 1987 senesinde vefat etti. 2 oğul ve 2 kız var. Bir oğlu Doktor Abdülbari Emir Cemaat Ahmediye İslamabad'tır. 1974 senesinde Bhutto hükümeti gayri Müslüman Ahmedileri ilan etti. Zalimane bir şekilde Doktor Bey istifa etti devlet görevinden ve Nusret Cahan'da hizmet yapmaya başladı. 1977 senesinde Sierra Leone'a gönderildi. Orada 3 sene orada insanlığa hizmet etmek nasip oldu kendisine. Sonra 1992 senesinde PIA Taşkent için uçuşlar başlattı. Doktor Bey uygun görerek fırsatı Taşkent ve Özbekistan'da vakfe arzi yapmayı ricada bulundu. Merkez kabul etti. Kendi küçük kardeşiyle birlikte Samarkand ve Buhara'da vakfe arzi yaptı. Ve bu arada insanlığa çok hizmette bulundu. Ahmediyet'in mesajını dahi ulaştırdı. 1994 senesinde 4. Halife Fazıl Ömer Hastanesi'nde Rabbani'nin yöneticisi olarak görevlendirdi. 2005 Haziran'a kadar hizmet etti. Kendi devrinde Fazıl Ömer Hastanesi'nde birçok bina yapıldı ve genişletildi hastane. Sonra onun hakkında yazılıdır. Bir çocuk belki yazmıştır, söylemiştir. 80-81 yaşına girmesine rağmen hizmet hissi genç idi. Fakat hissediyordu ki ben şimdi yaşlanıyorum. Onun için 2005 senesinde ricada bulundu. Bana dediler ki emekliye ayrıldı. Oradan biz onu emekliye ayırdık. Sonra İslamabad'a müstakil olarak oturuyordu. İslamabad'da dahi yerel kadı olarak hizmetlerde bulundu. Onun büyük oğlu Doktor Abdülbari diyor ki evladın din ve ahlakının hizmetine çok dikkat ederdi. Kur'an-ı Kerim'in sabah ve akşam her zaman tilavet ediyordu. Meşgul olurdu. En güzel maşgale buydu. En iyi mahkemeler, kararlar Kur'an-ı Kerim'in işi altında veriyordu. Onun damadı Doktor Muzaffer Ali Nasır. O da naib amirdir Vah kentin. Diyor ki bugüne kadar gündüz hiçbir kimsenin o kadar Kur'an okuduğunu ben görmedim. Kur'an'a karşı aşkı vardı. Bir defa hastaneden çıktı. Hastane dedi ki kim Kur'an okuyacak şimdi bundan sonra? Teheccüd'de hiç bırakmadı. Kış olsun, yaz olsun. Bizim için bir örnek idi. Hilafeti çok severdi. Cemaati çok severdi. Çok sade hayatı vardı. Hiçbir zaman şikayet etmedi. Onun torunu Abdüssamed Rizvi yazıyor. Onun kardeşinin torunu Allah-u Teala'nın hoşnutluğu için her eziyete katlandı. Sabretti. Kendi mutluluklarını bıraktı. Diyor ki onun evinde Rabba'da birkaç defa ikame ettim. Benim için onun varlığı Allah-u Teala'yı tanımanın vasıtası olduğu teheccüd namazı eşsiz idi. Hilafet sevgisi kendisinde çok idi. Bizim en iyi terbiyesine sebep oldu. Doktor Abdülhalik diyor ki Fazıl Ömer Hastanesi'nde çalışan Doktor Bey hastanenin genç doktorlarını çok severdi. Şefkat gösterdi ve büyük doktorlar diyordu ki küçük genç doktorlara dikkat edin. Hastanenin mallarını bekçilik yaptı ve korudu. Fakir
ve mustak insanlara cebinden yardım ederdi. Doktor Aşraf Muhammed Masruf diyor ki çok tahammül sahibiydi. Kalbi yumuşak çoktu. Çok şefik bir zat idi. Fazla konuşmayı sevmezdi. Fakat yönetim bakımından en çok derin bir şekilde gözü vardı. Ve usullerde usulleri bırakmazdı. Vakfı arz için diğer insanlara teşvik ederdi ki Fazıl Emir Hastanesi'ne gelin. Ve kendi damadına oğullarına dahi derdi. Allah-u Teala merhumu mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Onun iyiliklerini evladında dahi cari etsin. Namazlardan sonra cenaze namazlarını ben kıldıracağım inşallah. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله